Felis, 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 felis meinta. Bendishon pa Kòrsou, Aruba, Boneiru, Isla Riba, turistanan na Hulanda òf rònt mundu. Bon bini den e programa The Great Awakening. Awe riba djaluna, dia 11 di mart. Shonnan, felis meinta. Dios bendishoná boso enormemente. Nos ta kontentu di por ta aki atrobe den un otro programa interesante kaminda nos ta bai tin un invitado spesial pa asina nos por kombersá un ratu riba tópikonan ku ta interesante. Un felis, felis, felis siman. Spera ku tur hende ta tin un fin di siman plasentero, dushi i pa asina duna bo energia pa kuminsá e siman nobo. Nos a krea e plataforma aki manera bo sa pa motibu ku nos ta den un journey spiritual pa e ultimo un aña mas o menos, anto m'a wòrdu inspirá pa krea e plataforma aki pa trese personanan ku ta den e journey aki pa asina nan por splika e parti aki ku ta nesesario pa nos komo ser humano siña konosé e e parti spiritual di un forma un tiki mas profundo. Manera bo sa mi sa, ami ta ta un persona ku ta tin 40 aña den e den mundu di iglesia, mi ta ta lider einan, etcetera, prediká, hasi tur eseinan, pero despues di 40 aña mi a bin sali pero no ku mi a deskonektá for di mi mi relashon ku Dios, mi a sigui den mi journey. Anto den mi journey mi a bin siña sa hopi kos ku mi no tabata sa. Anto aña pasá mi a kuminsá studia e fenomeno near death experience i out of body experience ku a habri mi wowo di un forma inkreibel di kosnan ku nos ku mi tabata kere den dje ku realmente a kambia mi perspektiva di e mundu spiritual kompletamente. Anto esei a pone ku mi a lanta fi soño. Anto un di e plataformanan ku mi tabata wak e diferente programa aki tabata ku mi a gusta tabata ta di un kabayero kubano ku ta biba na Merka ku yama Alex Ferrari. Ku a krea e plataforma aki na 2021 pa asina djis trese e personanan aki ku tin eksperiencianan aki, trese nan eksperiencia pa hasi esaki konosí. Pasobra lokual ku ta pasando aktualmente, nos ta den un era di awakening. Anto den añanan ochenta, nobenta, bo por a papia dje konan aki. Anto mi ta gusta kon Alex Ferrari ta splik'é nan, vooral esunnan ku a pasa den NDE den e añanan, ke men e añanan 60, etcetera. Pasobra mayoria di nan, despues di 20 ku 30 aña, nan a kuminsá papia di nan historia òf nan eksperensia. Anto Alex ta bisa puntra nan, Ki dia bo a sali for di e closet spiritual ei? E ta hasi masha grasioso mes. Pero tin asina tantu kos bunita den e mundu aki ku nos no por imaginá nos mes. Un kos mi a bin siña ku henter e asuntu di Dios aki ta sin límite. Nos mester ta simplemente open-minded. Anto nos ta konfia ku e tipo di programanan aki tur siman ta hasi ku nos hendenan ku ta riba e plataforma aki, esnan ku ta bishitá nos, ta wòrdu inspirá i ku e programanan aki lo sirbi komo balor agregá na bo bida komo ser humano aki na tera. Anto esei ta nos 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 empeño, esei ta nos deseo. Den e programa aki no ta un programa ku nos ta kritiká niun hende, nos ta komprondé ku e tipo di eksperensianan aki i tipo di fenómenonan aki no ta tur hende ta kla pa nan. Nos ta respetá esei tambe. Pero a lo ménos nos ta krea un plataforma. Kaminda nos por sera bo konosí ku mas tantu di e mundu aki ku ta posibel. Dikon? Pasobra nos ta e mundu aki. Nos ta pertenesé na dje. Nos nos tin nos tin ku sa ken nos ta i pakiko nos ta aki. Anto e mundu aki ta siña nos deskubrí esaki. Mi tin un aña mas o ménos den e journey aki, esun tiki kuminsá hasi un kambio dramátiko na mi bida i mi manera kon mi ta mira mi bida, el a pone ku mi ta komprondé mi bida muchu mas mihó pasobra promé ke esei mi tabata ta un tiki bo sa in de war, un tiki in de war den sentido kiko mi ta supos di hasi? Manera mi a bisa mi ta ta den un dip promé ku mi a topa ku henter e fenomeno aki pero na momento ku mi a kuminsá wak e studi'é. Anto kumpra buki, wak videonan, etcetera. El hasi un transformacion hopi grandi den mi bida. I dor ku el hasi un transformacion hopi grandi den mi bida, e ta pone ku mi ta impacta mi environment muchu mas miho di lokual ke tabata ta. So, awe mi nos ta bai tin un guest masha special. E nòmber di Diante Rodriguez Ferreira, Pereira. Kisas pa hopi di boso e ta konosí, pero pa hopi e no ta konosí. Pero awe nos ta bay sera konosí kuné i su journey i kiko ta e lokual ke ta hasi i kon Nos por benefisiá di lokual ku e ta hasi. Si bo ta kinan, anto bo sa di hende ku ta interesá den e programa akí, drenta den kontakto ku nan, bisa nan, Tende, The Great Awakening ta on, subi pa bo wak e programa. Oke? So, awe minta mi kier a bai, ku muchu plaser, mi kier a invitá den nos programa Diante Rodriguez Pereira. Felis, felis, felis meinta. Danki, danki, danki. Vai, bo intro masha masha leuk, wes. Un placer di ta aki nan. Un felis meinta na tur ku ta wak i awor aki i den futuro. Great. Nos ta contento di tin bo den nos programa. Uh, mi tin ku bisa ku apenas nos conoce, nos conoce otro tres siman. Correcto, sí. Despues di e programa, e entrevista ku mi ta tin ku Sharifa, anto Sharifa a, a, a sera mi konosí ku bo i asina nos tin kontakto ku otro. Mi tin ku bisa ku bo ta un persona masha placentero pa kombersá kuné. Ta tiki tempu ku nos ta kombersá, pero bo ta un persona masha placentero i bo energia ta masha bunita. Danki. Dus pa mi ta un placer pa tin abo den e programa aki. Pasobra nos por conversa. Manera mi a splica bo cu mi no ta versa den e mundo aki, pero mi a sinti si e urgencia pa mi crea e plataforma aki pa asina habri porta pa personanan ku si ta mas versá pa bini pa nos por kombersá, pa asina nos tur por siña. Ami ta ami ta akinan pa pa mi siña, pasobra mi sa. E lokual ku mi a eksperensiá te asina leu tabata solamente bunita pa mi, anto p'esei mi tin hamber, mi tin mi tin I'm hungry for more. Bo komprendé? Completamente. So, mi ke pa bo sinti bo completamente liber. Bo ta na cas, anto nos ta ban combersa di tal manera cu nos publico por wordo inspira mas tanto cu ta posibel. Manera bo mes sa, pa nos wordo inspira ta depende di nos mes. Nos mester ta willing pa ta open pa asina bo por wordo inspira. So, na promé lugá, ken ta Diantha Rodriguez Pereira? E pregunta ei semper ta unu ku mi ta haña asina difísil pa respondé, paso nos tur ta asina multidimenshonal, nos tin asina tantu aspekto di nos mes, anto mi ta kere ku. Mi ta bai menshoná algun kos ku por ta esunnan di mas importante. Esun ku ami ta haña mas leuk semper pa menshoná ta ku mi ta un mama tambe. Mi ta un ser humano ku ta enjoying ta aki riba e mundu aki masha masha tantu mes. Ni maske kon challenging e ta bira pasobra di mes e lèsnan ta esunnan ku nos a skibi ku nos ke eksperensiá no, ku pa nos mes krese komo alma tambe. Mi ta un mama. Mi tin tres babies. Bon, ja, babies. Dos di nan ta grandi kaba. Un baby. Mi mes... Pa un mama tur su yunan ta baby. Korekto. Pa semper. Pa semper. Mi mes un baby ainda den un otro dimenshon di mi mama. Kiko mas ta importante? Ta importante mi ta kere den e konteksto di e kombersashon di awe, personan ku ta wak sa ku Mi a nase lucid, esei ke men ku pa mi eksperensia mi no tabata tin un awakening moment, sino ku mi tabata tin e konosementu, e awareness di e universo multidimensional ku nos ta parti di dje for di ever since I exist in this world. Sí. Mi ta kere esei ta importante dikon paso mi trabou ta enserá traha ku energia, anto mi ta hasiel den manera hopi práktiko, un manera ku bo por komprondé konseptonan ku ta hopi kompliká, hopi komplèks. Mi ta splika nan di un manera ku bo por guli nan mesora Anto hasi uso di nan den bo bida diario, anto mi ta haña esei hopi importante pa e momento ku nos ta den awor aki komo e collective di humanidat, komo ku hopi konsepto spiritual ta konosí, nos konosé nan, pero nos no sa kon pa apliká nan. Anto esei ta si bo ta den misa òf si bo ta super spiritual e ta konta mesun kos, ta algu ku mi ta mirando años kaba ku Bo ta haña hopi hende ku ta haña nan Great Awakening, pero despues nan ta nan ta pèrdè un tiki den un rabbit hole di informashonnan kual di nan parti di nan ta bon, parti di nan ta hopi ya manipulativo, anto ta krea eigenlijk pa tòg no laga bo sigui awaken. Dus mas yele mi propósito pa mi komunidat aki na Kòrsou i en de eksterior pa mi trese e how kon bo ta eigenlijk apliká e konseptonan aki den bo bida diario. Dus mi ta kere esakinan ta partinan mas importante. Si bo ke sa algu mas di mi mes, bo por puntra mi. Ami ta bien pregunta. Ami ta kan kan di pregunta. Mi ta punta, mi ta hasi pregunta pa mi mes i pa mi pa mi siguidornan. Korekto, si. Ke men di ku otro palabra, abo no ta tin un awakening. No. Bo a Drenta den mundu aki sabiendo pasobra nos ta konosí ku ku nos tur ta skohe e mishon ku nos ke bin kumpli kuné akinan, e bida ku nos ke biba akinan, e bida ku nos ke eksperensiá akinan, pero na momento ku nos drenta komo fetus nos ta anto ku nos nanse amnesia ta dal aden. Pero den mi experiencia di esun añanan ku mi ta studia, m'a bin haña sa ku tin hende meskos ku bo ta keda kòrda. Sí, korekto. Anto ta wòrdu bisá tambe ku un mucha, un mucha ora nan na baby, entre baby pa kuater aña te ainda nan ta keda kòrda, mas o ménos. Anto, pero den e kaso ku di abo, bo a keda kòrda. Korekto. Purba splika nos hendenan i ami un tiki mas mihó bo eksperensia di for bo nase. Kon bo a keda kòrda? Sin promé ku bo nase. Sin promé ku bo nase. Sin promé ku bo nase. Mi ta kere ku loke ta importante ta pa splika ta ku nos tur ta haña un sèt di tarea, kódigonan di energia, nos ta haña un sèt di challenges, nos ta haña un sèt di tur kos ku nos alma ta eigentlik skohe. Primariamente pasobra e tin hopi gana di expande mas. Dus e cosnan cu bo alma scoge ta un No parti di solamente, no, no solamente, Ah, sorry. dispensame cu mi ta No, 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 no. No solamente bo ta bini pa experiencia, pero e experiencia cu bo ta bay pasa door di dje ta expande Sí. bo vibracion? Sí, Bo bisa asina? correcto, correcto. Ok. Okay. Den e kaso di e planeta aki, e ta un tiki pekuliar i bunita, pasobra e e planeta aki ta ta funshoná komo un universidat, lo bo por bisa, pa almanan. Dus den e e kolektivo ku nos ta parti di dje, bo tin almanan ku ta hopi yòn, anto ku ta bezig ainda ta atkerí loke mi ta yama nan energetic mastery, nan ta purbando di bi di siña mas i mas i mas i krese i ekspandé mas i mas i mas. Nan ta nobato. Korekto, nan no tin mas nobato. Anto bo tin almanan ku ta drenta ku un nivel di mastery. Loke mi tin ku bisa si, ku ni maske bo ta nobato, tin sierto kosnan ku bo alma van nature por i ta super super bon aden. Pero hendenan ku ta bini ku un alma akinan, en kana huntu ku nos, anto nan tin e level of mastery. Ta hendenan ku a pasa bidanan, nan alma a pasa bidanan kaba kaminda nan a ekspandé den sierto direkshonnan ku a ku nan a logra eigenlijk di di master sierto kosnan. Kosnan manera kon ta traha ku energia, kosnan manera kon ta hasi record keeping, esei ke men ku nan nan tin un ekstenso memoria di e historia di di e e ser humano, di e e kolektivo humano, ami tin esei bijvoorbeeld. Anto tin manera ami ku tin e e no solamente energetic mastery, pero abilidat pa komprondé kon energia ta move, kon e ta weave, dus kon e ta flèchtu su mes den otro. Anto esei ke men ku bo ta komprondé di un manera hopi hopi diep kon realidat eigenlijk ta hinká den otro. Dus kon e ta kon e ta kon e ta krese, kon e ta establesé su mes, kon e mes por ekspandé. Dus nos tur, novato òf super mastered soul, t'ei akinan eigenlijk tambe pa nos trese e realidat ku nos ta den aki un oktavo mas haltu. Esei ke men ku nos nos ta bringing heaven to earth, right? Dus nos ke eigenlijk ku e energianan, vibrashonnan ku ta hopi hopi haltu, na nos pensa riba ascended masters, manera Jesucristo mes, pa nos trese energianan asina ei den e mundu aki, pa hasi e mundu ménos denso, pa pone ku tur hende al final por haña nan great awakening. Dus e ta un proseso eigenlijk ku mi a splika awor aki super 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 simpel, pero e ta super kompleks. Anto tin asina tantu kos ku bo por bai aden wat betreft e e parti ei so. Dus mi ta kere e parti di e e lucid pa ami mes loke e ta nifiká ta ku mi e mi memoria ta traha un tiki otro. Dus mi ta mi por sigui loke nan ta yama streams of consciousness. Dus ora mi ta traha ku kliente tambe mi por tap den nan stream of consciousness, esei ke men ku letterlijk e parti di nan ku a disidí pa individuá su mes anto bira un, den e kaso aki, ser humano. Mi por bai bèk, anto nos ta bai bèk eigenlijk dor di bo bidanan òf nos ta bai bèk dirèkt na source. Anto nos ta hasi preguntanan, etcetera, etcetera. Pero esei ta e kos ku mi ta kere ta e parti di mas interesante i importante di e parti di ku mi ta lucid. Mi tin ku bisa tambe ku mi bida no tabata mas manera fásil òf ku mi no ta tin niun challenges òf ku lucid ke men ku bo tin bo tin un nivel ku ta mas haltu ku otro. E ke men solamente ku bo tei ku un propósito pa aliviá, tradusí i trese un alivio eigenlijk pa esunnan ku ta buskando. Dus pa ami mi mes, e e e being born lucid, aunke ta zona hopi espektakular, e tabata un proseso tambe hopi humano. Sí. Awo, prome ku mi bai na e pregunta mes ku mi ke hasi bo, mi ke pa bo splika, pasobra bo a menshona e planeta aki. Si mi ta komprendé bon, tin diferente planetanan kaminda ku tin bida. Korekto. I nos, esta, e ser humano ku ta akinan, a yega di ta ta na otro planeta tambe. Pero ta wòrdu bisá, manera bo a bisa, e planeta aki ku yama Tera ta e universidat mas, bo por bisa, mas haltu pa bo siña fe dje. Nan ta bisa ku nos ku ta akinan na na mundu, nan ta konsiderá nos ku hopi kurashi. Pasobra ta wòrdu bisa ku e planeta Tera aki ta esun mas dens. Bo por splika mas o ménos na plaka chikitu kiko mi ta papiando pasobra abo ta komprondé muchu mas mihó. Kiko mende palabra dens? Sí. Pa nos hendenan komprondé. Bon, mi ta bai purba splik'é di manera mas práktiko posibel, pero mi tin ku bisa promé ku mi kuminsá ku ta un tópiko ku mi por papia años over di dje. Dus mi ta haña hopi importante sí, pasobra nan ku ta wak sa ku mi ta bai konta nan nos bisa un verkorte versie, pero pa nan komprondé tambe ku e ta un historia hopi bunita. Na promé lugá. Anto e ta algu ku ta hopi vast, hopi grandi. Pero density eigenlijk tin di haber ku ta importante mi ta kere pa splika ku nos ta den un loke nan ta yama un universal construct. Dus nos ta den un konstrukshon universal. Esei ke men ku e arkitekto di e universo aki tin sierto tono, tin sierto flavors, e tin sierto e tin un smaak na dje ku ta hopi distinto na e otro universal constructsnan. Pues ta hopi importante pa mi sali splika ku no tin un universo so ku ta eksistí, pero ku tin multiple, multiple universes. Esun aki ta konsistí di diesinku dimenshon. Bo tin ku imaginá bo un bolo ku diferente lag, right? Layers. Diferente layers. Anto e dimenshon di mas haltu, esun di diesinku, esei ta un dimenshon kaminda ta lus so tin. Dus e ta e ta un dimenshon ku ta konsistí solamente di vibrashon, di energia. No tin nada ku ta físiko aden. No tin hende ta kana rònt, no tin planeta. E ta gewoon un, nan nos bisa, un pool di di energia. Mas abou bo bai, mas tantu e energia ei ta bai kambia di vibrashon ku ta pone ku ora bo yega na e di tres dimenshon, ku ta esun ku nos ta aden, bo ta haña nos ku nos physical form. Nos tin un kurpa físiko, nos tin un universo kaminda bo por mishi ku kos, bo por sinti kos. Dus, met andere woorden, e universonan mas haltu, kosnan manera emoshon tampoko no ta eksistí. Emoshon ta algu ku eigenlijk nos a haña pasobra nos tin un kurpa físiko, pa nos por siña eigenlijk kon pa move e energia ku den e dimenshonnan mas altu ta gewoon eksistí. Nos a bini akinanan pa nos siña kon nos ta kue e energia ku ta den e dimenshon haltu ei, ke bo tin ku imaginá bo ku den e dimenshon ei nos a pasa asta e vibrashon di angelnan pa bo pa bo por beeld bo mes un tiki in. Ora nos ta bini abou ku e energia ei, e ta tradusí su mes na nos emoshonnan. Ta nos manera pa komprondé nos universo, pa nos komprondé nos realidat, anto tambe nos emoshonnan ta un ta un alkemi, e ta un manera pa nos pa nos transformá energia ku ta vibra abou, ku ta den e dimenshon aki, den energia ku ta vibra mas i mas i mas i mas ariba. Mas bon bo ta den esei, mas e energianan ku bo ta sinti i ku bo por transformá ta mas grandi i mas haltu. Dus, bou di nos tambe tin dos dimenshon mas, manera bo komprondé, so nos ta e di tres dimenshon. Bo por imaginá bo ku bo alma ta na kas den e di kuater dimenshon, ku ta e astral, ku ta kaminda bo ta bai tambe ora bo drumi, ora bo soña. E di sinku dimenshon ta loke nan ta papia awor aki over di the new earth, Esei ta e dimenshon eigenlijk kaminda bo higher self ta. Mas ariba bo bai, bo ta haña op un gegeven moment bo oversoul. Bo oversoul ta e parti di bo ku ta konsistí di tur e konosementu ku bo tin den eigenlijk bo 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 consciousness, right? Bo drenta den e e diesinku dimension ei. Dus esaki ta e mihó manera ku mi ta kere ku mi por splik'el e parti di density. Density ke men ku nos, dor ku nos tin un kurpa físiko i nos ta traha ku energianan ku ta un tiki mas kompakt, e energianan ku ta un tiki mas abou, nan ta vibra mas abou, anto p'esei nan ta bisa nos tin kurashi, pasobra nos a bini den un for di for di planonan haltu, kaminda nos no tin ku eksperensiá emoshon mas, nos no tin ku eksperensiá tempu. Nos a bini akinan, anto nos a skohe pa hasi el atrobe. Anto sabiendo ku nos lo lubidá un tiki, anto sabiendo ku e mundu aki ora nos drent'é nos a bini pa transform'é, pero ku ora nos drent'é e ta bai ta un tiki un tiki painful, anto un tiki challenging pa nos por haña nos mes bèk pa despues nos por ta of service, right? Ya, ya, ya. Hopi bon. Mi ta haña bo ta papia hopi elokuento di e mundu aki. Naturalmente pa bo experiencia, pasobra manera bo bisa fe chikitu, bo a nance ku e e awaken, bo a nance awaken, anto aparte di esei bo a bai studia tambe. Un kos m'a nota tambe, pasobra dia m'a m'a haña bo nòmber, promé ku m'a kòntèkt bo, m'a bai wak algun video di bo, anto bo bo ta papia ingles masha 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 bon mes, pasobra bo a bai studia, nos ta bini riba esei un beki, bo a bai studia hopi aña na Merka, anto bo tin e aksento merikano masha bon mes. Pero esaki ta e pregunta ku mi tin pa bo, kon bo mayornan a yuda bo den bo proseso? Pasobra bo a bini di mayornan tambe ku ta tin e eksperensia ku bo tin òf nan a deskubrí bo? Anto kon nan, pasobra un ta tur mayor, tin mayor, wak mayoria di nos muchanan ta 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 biba den e mundo ei, anto mayornan ta bisa nan, ta biba den un mundo di fantasia, etcetera, etcetera, etcetera. Sí, correcto. Dus manera bo mes conoce Sharifa ta tin un bon sosten di su mayornan, con abo a experiencia esey cu bo famia, bo mayornan, etcetera? Aha, aha. Mi ta esaki semper hopi leuk pa konta. Mi ke, mi ke, mi ke bisa si ku mi no a studia mi, mi estudio mes na Merka. Loke mi tabata bai hasi Merka tabata ta ku ora mi mayornan a deskubrí ku mi mester di mas support, nan tabata hiba mi Merka un bia pa aña, nos tabata bai, nos tabata bai na un un stad ku yama Casadada kaminda tin tur tipo di hende ta biba ku ta traha riba e ekspanshon di nos consciousness. Anto mi a mi tabata tin e plaser i e honor di siña i sinta ku hopi di nan. Pero mi mama i mi tata nan ta nan a siña mi par di kos hopi importante. Anto mi ke kuminsá ku esei dikon? Pasobra mi ke honra durante di e kombersashon aki nos parti humano. Paso mi ta ripará ku den e awakening process hopi di nos ta ke renunsi'ele pa nos bula bai den e otro dimenshonnan. Pero tur loke ta trata e ekspanshon di nos nos consciousness ta aki. E ta aki, e ta, bo sa, akinan, kaminda bo ta, den e kurpa aki. I mi mi mayornan, e promé kos ku nan a siña mi i sostené mi aden ta e echo ku nan ta stima otro masha masha hopi mes. Mi tin mi tin un mama ku un tata ku te dia di awe ta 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 completamente verliefd riba otro. Love birds. Completely love birds. Anto pa bo pa bo krese i mira amor asina ei ta yuda tene bo awake. Dus mi tin ku bisa tambe ku un di e vehíkulonan pa mantené i pa tene nos consciousness bibu ta amor. Dus esei ta e promé manera ku nan a sostené i nan a a yuda mi sin nan sa, dor ku nan a skohe unconditional pa otro. Mi mayornan mi ta kere, mi ta kere e promé persona ku a realisá ku mi tin e giftnan aki ta un tanta di mi na Merka. Wincha mi ta yam'ele, anto mi oma. Anto mi oma tabata semper hasi mi hopi pregunta, anto mi ta supone ke lo tabata papia ku mi mama tambe, mi no ta sigur, mi tin mi tin un sospecho. Pero mi mayornan a deskubrí eigenlijk hopi trempan ku tin algu about mi ku ta un tiki different. Mi no tabata. Ablief? Un tiki místiko. Un tiki místiko, sí. Mi no tabata skondí tampoko, hè. Dus, sí. Mi tabata komuniká hopi clear over di kosnan ku mi ta eksperensiá, soñonan ku mi tin, yeah. Kosnan ku mi ta sinti, premirá, anto ku ta pasa despues, anto ku mi ta pensa, hey, kos aki ta, wow, amazing. Anto, inisialmente mi tabata haña kos super leuk, hè. Dus, sí, mi no sí, tabata pensa, ah, kos aki ta algu straño òf Otro hende no ta eksperensiá e realidat aki asina. Mi tabata konta hopi openlijk derover, pasobra mi tabata pensa, ah, ta tur hende tin, E tur ta hende kos ta normal. eksperensiá asina. Sí. Algo masha normal. Manera nan ta bisa, un mucha ku nanse den pobresa, un sa ke ta pober. No, korekto. Dus mi tabata pensa gewoon, oké. Anto eigenlijk ta pas later Eigenlijk mas rondó di un momento ku un tante di mi a fayesé, anto mi por a keda mir'é, anto mi mama, mi tabata bai sinta den sala anochi, na momento ku nan a, mi mama tabata un tiki preokupá ku por ta mi no por a verwerk e e e morto hopi bon, no? Sí. Dus e rei nos a bai hasi algun bishita pa wak si e por haña support, anto di einan el a bin realisá ku no, e muchikita gewoon un tiki otro. Dus e ora ei e promé promé hende ku ami mes a a siña i a a eksperensiá kombersashonnan un tiki den e direkshon ku ami kier a tin kuné tabata Leo Floridas. Yes. Um, no, no, Leo, sí, Leo tabata mi promé teacher. Añanan 70. Korekto, korekto. Dus mi mayornan tambe a kuminsá ku nan yoga, um, okay. keseinan. Um, ami semper a kere ku nan tabata hasi esei semper. Okay. Door ku m'a mira nan ta hasi ele hopi yong. Pero eigenlijk pas despues, un tiki mas despues, m'a bin realisá ku um, un parti di dje tambe tabata door ku ami tabata papia sierto kos i eksperensiá sierto kos. Ku a inspirá nan di bai wak un tiki mas diep tambe den nan mes, no? Um, dus Leo tabata mi promé teacher. Leo a siña mi e parti di yoga, meditashon, um, pero tambe e tabata, nos tabata pinta einan. Anto ora di pinta mi por a tradusí e kosnan ku mi tabata mira rondó di mi, paso ora mi tabata mas yòn, mi no a siña ainda kon pa sera mi energia. Dus mi por a mira energia rondó di hende, mi por a mira energia rondó di mata, bestia, kos, paso asta kosnan ku ta manera un mesa tambe ta keda ku energia ku esun nan ka mishi kuné. Dus bo ta bo ta mira eigenlijk, mi a kuminsá mira e kosnan ei, anto mi por a pinta nan. Anto despues di esei manera mi a konta awor ei, mi mayornan a kuminsá bai ku mi un un bia pa aña. Eigenlijk segun mi nos a beland einan dor di mi tanta un bia gewoon soort van per ongeluk. Ora mi ta kere nan a mira kon mi ta reakshoná E kos a para bira un kos, anto nos tabata bai ari tur aña i nanan, anto mi ta tin mag di skohe for di un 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 prikbord masha grandi ken mi ta kier a bai serka dje, ken mi tabata interesante pa papia kuné. Dus mi mayornan tabata hopi supportive, asta den momentunan ku e kos tabata por ta ver van hun bed show, anto òf nan tabata pensa, oké, wat moeten wat moeten we hiermee? Anto mi tin ku bisa tambe ku mi no tabata un mucha fásil. Um, mi no tabata fácil, paso mi tabata haña hopi rabia den mi kurpa, kora bon, nos den e dimenshon aki tin emoshon. Mi tabata haña hopi rabia den mi kurpa paso mi tabata sinti ku mi tabata kla pa duna mundu algu ku mundu no tabata kla pa risibí. Kla p'e. Korekto. Anto mi no tabata reakshoná di un manera humble, no? Anto i nan tabata mustra bo kiko mi alma tambe bin pa siña. Mi tabata reakshoná rabiá, mi tabata reakshoná ku judgment, no? Ku mi ta bisa, bon, ta dikon hendenan aki no ta komprondé e kos aki? Dus e proseso ei ta algu ku mi mes tambe mester a pasa aden pa mi komprondé ku e manera pa mi reach i pa mi por duna e e e inmenso tesoro di informashon ku mi a drenta kuné aki, ku mi mester a pasa den un proseso di komprondé kon pa dun'é. Anto pa e proseso ei mi mester a bira hopi humano. Anto den esei mi mayornan mester a pasa den hopi sufrimentu ku mi paso mi a bira hopi mala mucha, mi tabata rebeldiá kontra di tur kos paso mi tabata pensa e kos aki no ta e mundu ku a nos bisa ami a pensa ku mi ta drenta den. Kòrda bon ora bo ta wak e djaleu e ta mustra hopi otro. Pasobra bo no tin e kurpa i bo no tin e emoshonnan. Dus e momento ku bo ta parti dje mundu, e eksperensia ta hopi otro ku ora mi tabata wak mundu i humanidat. Korekto. E tabata tòg un, tabata un trip un tiki manera un rollercoaster, no? Sí, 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 sí. Sí, sí. Pero e ta hopi interesante, bo sa ku mi a gusta e parti kaminda bo a bisa, bo a bini akinan sabiendo, pero ba yega nun caminda cu bo, la nos usa e palabra, ba, bo ta, bo ta, bo ta frustra pasobra di con hende na, no ta cla pa e cos aki. Anto, bo alma a bini pa siña esey. Very important pa nos paga tino riba locual cu ta wordo bisa. Mi ta haya cu bo ta splica e cos aki asina bunita, Pero nos mester paga tino si. Bo sa dikon? Pasobra pa hopi di nos e tipo di kombersashonnan aki ta foreign, ta deskonosí. Pero p'esei ta eksistí e kos ku nos ta yama open-minded. Ora bo ta open-minded bo ta praktikamente bo ta konektá ku bo soul. Anto na momento ku bo hasi esei bo por komprondé. Correcto, sí. Anto, p'esei mi ta pidi mi hendenan ku ta wak e programa aki pa ta open-minded, ya? Anto pa bo komprendé pasobra lokual ku Diante ta tresiendo aki ta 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 nuggets, ta golden nuggets pa nos soul. It's very important. Mi ke boso sa ku ami ta entrevist'é, pero mi ta siñando masha hopi mes. Anto mi ta sumamente kontento ku e entrevista aki. Un kos ku mi a siña ku. E hendenan ku ta awaken, nan nos bisa asina, òf ku a a connect ku nan higher self, ta papia elocuente, ta papia otro, ta papia diferente, pasobra nos ta sernan sumamente inteligente, ya? Anto ora ku nos, pa motibu ku nos a wòrdu kondishoná, nos ta biba den un energia un tiki mas abou, anto nos ta papia un lenguahe di e energia ei. Pero ora ku mi skucha tipo hende na manera bo asina aki, e kombersashon, e inteligensia ta diferente, bo ta bo ta bo ta bo ta sintié i bo ta tendé tambe. Ta sumamente importante. P'esei mi ta bisa ta importante pa nos ta open minded. Ya. Open minded nifica cu bo no por ta skeptic. Skepticismo ta sumamente importante. Skepticismo pa mi ta nifica, na mi wak e cos aki bon, pero mi ke sa si. Bon, skepticismo no ta nifica mi ta keda leu for dje cos aki. Correcto. So, ta importante pa nos ta habri. So, ku kua, ku ki edat bo a kuminsá bai bai biahe pa Merka? Si mi no ta ekivoká ku 11 ai. 11 ai. Si. Anto mi a keda hasiel te ku mi 21. Mi 21 ta de laatste bia ku mi bai. Na e seshon ku mi a bai einan e señora ku mi a bai serka dje tabata un señora ku ta traha ku angelnan. Ku energia di di angelics, kual ta e messenger energy, ke men ta e energia ku ta trese mensahe pa bo tambe, despues asina bo kuida nos asina bon. I e señora aki a eigenlijk channel mi mi wela, ku ta esun ku inisialmente a pone mi sinti mi hopi na kas den mi gifts, anto mi wela a bisa mi ta basta, ta basta di bini, ta basta di siña, ta basta di buska motibu pa bo no bisa loke bo a bini pa bisa i hasi loke bo a bini pa hasi. Anto dikon esei ta importante? Paso dor di mi proseso ku m'a yega e mundu aki lucid, kanando mi kaminda naturalmente komo komo un mucha, despues komo un tiener, despues komo un achttienjarige, begin twintiger. Dor ku mi a purba di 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 komuniká loke mi tabata mira, sinti, loke mi sa, pasobra loke bo a papia awor ei ta bèrdat, e e loke mi ta kere ta wòrdu skuchá ora hendenan ku tin un level of awakening papia, ta e soul's intelligence, loke nan ta yama the knowing, esei ta gewoon e informashon ta drenta, anto e ta gewoon bèrdat, bo kurpa, tur sèl den bo kurpa ta bisa bo e ta bèrdat. Ora bo ta biba den un mundu ku pa e parti mas grandi ta na soño ainda, e mensahe ku bo ta haña ora bo abri bo boka no ta algu leuk. Dus mi a eksperensiá sierto kosnan ku mi humano, ami, a eksperensiá komo komo no trauma ku un hoofdletter T, pero trauma ku un kleine letter T, kaminda mi a stòp di papia. Mi tabata hasié solamente den sírkulonan chikitu, mi friendsnan semper mi tabata lesa karta òf hasi channeling pa nan, mi mayornan na kas, famia etcetera ku tabata open to it. Pero tabata tin un miedu ku a kuminsá krese den mi ku si mi habri mi boka den e mundu aki mi no ta bai pertenesé na dje i mi no ta bai pertenesé na nada. Dus un parti di mi a disidí ku e kos ei ta un kos un kos eng, anto e manera ku mi a resolvé op een gegeven moment ta dor di keda siña. Anto yeah. Sinta algo ku mi ta mira op hende hasi awor aki, anto mi ta mi ta herkennen, anto mi ta pensa, eh, mi sa ke bo ta bezig kuné. Pero ku bo ta keda, keda siña, keda siña, keda siña, bai un les mas, papia ku hende mas, en bes di ku bo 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 para den bo power, ku bo step den bo soul su purpose, manera abo ta hasiendo. Anto bo krea e loke bo ta supose di krea, no? Sí, sí, sí. Dus pa ami e kos tabata un journey hopi interesante. Anto, mi ta kere den hopi kaminda, hopi manera, mi journey tabata manera un omgekeerde. Di hopi hende ku ta awaken, anto nan ta sende, anto nan ta bai. Ami a bin sende, anto dor ku mi a rem mi mes af den begin, dor di e respons di mi omgeving, mi a haña mi ta bai eigenlijk soort van awaken den e awakening, no? Ku mi tin ku pensa, ok, awor aki mi tin ku bai di bèrdat bèrdat trese e alma aki di mi den e kurpa aki, trese mi higher self den e kurpa aki, pa e por hasi loke e tin ku hasi. Anto esei ta e uiteindelijke idee, no? Ku nos por kue e energia ku nos ta yama e heaven, anto trese den e earth ku ta nos kurpa. Anto pa aki den e mundu aki nos por bai kambi'ele pa e e loke ta supos di ta, ku ta un planeta di vibrashon haltu. E ta esei tambe, pero nos komo ser humano tin ku nos tin ku nos tin ku yega einan ainda. Osea, un di e kosnan ku mi a hasi ora ku mi a sali for e iglesia, 40 aña, mi tin 63 aña, 40 aña mi ta ta den iglesia. Anto mi ta un persona ku ora ku mi ta Ora ku mi commit mi mes ku algu mi ta siele forever. Mi ta si 200% of mi no ta si'e. Sí. Esei 40 aña m'a impactá. Mi tin mi por bisa ku ami i mi famia a impactá e mundu di iglesia na Kòrsou, Antias i na Hulanda. Ku nos bida, ku nos dedikashon i nos músika, manera bo mesa. Pero un dado momento ora ku m'a sali pa motibu ku Bo sa, mi kier a sigui crece pero mi ta mi ta tin espacio mas pa mi einan. Anto m'a sali anto mi a bay m'a keda studia si, m'a keda studia anto m'a bin topa cu diferente persona cu tambe door di ta kesa mas Tampoco no a sigui den iglesia anto nan a sali. Anto un di e personanan aki, anke e ta tin su iglesia ainda, tabata ta un un lider di Bahamas, pero e tabata mucho popular rond mundo. Cual ta Myles Munroe, mi tabata yam'é mi mi mentor. Anto e tabata ta, el a descubri, e ta e unico persona, mi por bisa, e unico persona ku a bai studia Hesus su mensahenan. Pasobra mi ta kòrda el a bisa, el a bin Kòrsou un bia bin prediká, anto e di, Dios di kuné, kiko bo ta papia, kiko bo ta bisa hendenan? El a bisa, el a bisa Dios diferente kos. E ta papia tokante salbashon, tokante kiko, anto e ta bisa, Dios a keda bis'é, p'esei mi no por usa bo. Anto digo, ne, kiko ta, kiko mi tin ku prediká anto? E di, kiko mi yu a prediká? Anto el a bai studia, studia wak, e úniko mensahe ku Hesus a prediká ta e reino. Anto ami a bai studia e reino, anto si bo ta kòrda Hesus den su orashon el a bisa, laga bo reino bini. Ya, anto m'a bai hasi un estudio di e parti ei di Hesus, pasobra por ehempel den iglesia nos por a splika bo tur kos di fièrnu, nos por a duna bo un tour di infièrnu, pero nos niun no por papia tokante di reino. Niun hende den iglesia. Pero e úniko mensahe ku Hesus a prediká is the kingdom. Anto bo bai studi'é, anto e e estudio ei, hasta mi ta tin un programa ku yama Komunidat Real. E palabra real ta nifiká real di real, di di royalty. Ya, dus mi ta duna training tokante kingdom. Hasta esei a kondusí mi riba e kaminda ku mi ta awor aki. Ok, mayoria kos ku ta skibí den Beibel no ta Hesus a bisa, pero e kosnan ku si el a bisa ku a wòrdu skibí di dje, bo por rekonosé nan. Anto mi ta rekonosé nan tambe den e hendenan manera bo i ku tin e higher e connection ei. Anto pasobra e lenguahe ta mesun kos práktikamente. Pero ta un kos masha importante pa nos tur sa ku nos a bini akinan ku un mishon, number uno, pa nos por eksperensiá, pero pa nos por, di lokual ku bo bisa, un di e trabounan ku nos tin ku hasi ta ku nos, ora ku nos yega na e lugá kaminda ku nos a wake, nos mester purba laga mas tantu hende sa ku nan tambe tin ku awake. Sin imponé nada riba niun hende. Mas un estudio di religionnan, por ehèmpel mi ta ta un pentekostal. Evangelisashon ta sumamente importante. Anto e sistema di evangelisashon ta muchu, mi ta haña muchu imponé riba hende. E sistema di otro religionnan tambe. Pero si bo studia Buda i otro religionnan asina spiritual, nan no ta evangelisá. Nan no ta imponé nan enseñansa riba bo. No, ta hende ta wòrdu atraé na nan na nan práktika, nan mi bisa asina. So, bo a bisa un kos sumamente importante, ku un dado momento abo a keda studia, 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 lubidá ku bo tin ku laga hende sa dor di ta open, ya, sali for di closet. The real you, just be you. Sí. Ya? Asina otro hendenan por wòrdu inspire pa nan tambe pa awaken. Pasobra lokual ku nos ta bini riba dje un beki, tin benefisio na sa ken bo ta. Ki bo por bisa dje? Korekto, korekto. Bo sa, mi ke eigenlijk, mi ke hak in un tiki riba loke bo a kaba di bisa promé. Promé ku mi bai Kingdom. Over di e kingdom, yes. Paso mi ta ripará ku den e e mundu di awor aki, vooral ora bo bai online òf ora hendenan ta bezig ku nan process of awakening, pasobra awakening ta un proseso, e ta un proseso kolektivo, e ta un proseso individual, e ta un proseso ku a kuminsá miles di aña pasá. Yeah, miles, Un proseso miles, miles. ku ta kontinuo, ke men ta un proseso di e ta e ta un kos grandi ku ta pasá bo, anto ya bo ta kla. E ta un proseso ku ta keda avansá bo eigenlijk kada be pa bo pa bo por loke nan ta bisa embody, pa den bo kurpa bo por tene mas i mas di bo mes poder i di bo mes lus. Dus e no ta algu ku ta ku ta un big bang and then you're done. Loke mi ta hopi Algo ku awor a deskubrí. Sí, no, no ta bai asina. Pero mi ta bisa que sí, de idea sí ku hopi hende tin, i sí de idea ku hopi hende ta promote tambe, ku ta krea eigenlijk atrobe den e mundo spiritual mes, manera un maatstaf ku ta completamente out of whack. E no ta klop. Paso, mes kos ku si bo ta korekto. Anto loke mi kier a bisa tambe ta ku over di e e e evangel oh mi por bisa e palabra Evangelisashon. Ha, ata no sé. Over di esei ku wak kòrda bon ku nos na e parti di mundu aki nos a nos a krese voornamelijk ku katolisismo òf kristianismo i Nos a krese ku e idea ku hende, dus e ser humano, kela a kue un informashon ku ta hopi difísil pa e mente por prosesá, pasobra e ta eigenlijk supos di wòrdu prosesá dor di bo kurason i no dor di bo mente. Mente. E momentu ei e hende a krea un konstrukshon rondó di e belief, rondó di e kos ei, anto for di e loke nan a krea ei bo ta haña e proseso ku bo papia di dje. Mi tin ku bisa ku den tur tur religion, den tur filosofia tin algu ku nos ta yama dogma. Kaminda e mente ta kick in, anto e mente ta bisa, ami ta bai bisa bo kon e kos grandi aki ku nos ta yama source, Dios, goddess, whatever bo ta yam'ele, kon e ta hinká den otro. Anto, ora bo sa e kos aki, bo ta mihó ku tur otro hende. Anto, eri bo tin ku bai bai bisa nan ku bo ta mihó, anto sòru pa nan tambe bira manera abo. Den e proseso ei, eigenlijk nan ta lubidá tur tur kos ku tin di aber ku e proseso natural di e mundu ku nos ta den. Bo wak naturalesa tin diversidat. Esei ke men ku nos ta traha den e imágen di e environment ku nos ta den. Nos ta supos di ta divers, Tambe den e manera ku nos ta kere, tambe den e manera ku nos ta yega e kingdom. Asta den budisme bo tin gruponan ku ta dogmatis. Kaminda ora bo drenta den nan, ta esei so ta eksistí, anto nada otro no ta bon. E idea di religion, ku ta un un konstrukshon humano, ta eigenlijk e e e nan nos bisa mi ta yam'é kada be un virus di consciousness, pasobra e ta un virus, dikon? Pasobra e ta mesun kos ku e proseso di colonization. E proseso di bisa, aki tin algu ku ta puru i bon, anto akinan tin hopi ku ta malu. Anto si bo sa no pasa dor di e proseso aki, korekto. Si bo no pasa di e proseso aki, presis esaki, bo no por yega einan. Anto e kos ei gewoon no ta bèrdat. E no ta bèrdat. Anto mi ta kere si nos wak nos historia i si nos wak humanidat en general, bo ta mira mas ku miyon di prueba ku henter e konsepto ei no ta bèrdat. Anto esei ta e kos, ku e proseso di awakening e no tin di aber ku siña kos nobo, e tin di aber ku lubidá kosnan ku bo a siña kaba. E tin di aber ku ruim bo mes op promé. Tin un kos, tin un kos ku mi tabata bisa algun aña den mi programa, mi a kuminsá ku mi programa Dos Minuut ku Glenn, mi ta bisa, te mi a duna un, un, un lès di dje. Nos a wòrdu kreá pa sa, pero nos a wòrdu kondishoná pa kere ku nos no sa. Korekto. Anto awor ki lokual ku mi tabata bisa, e ta make sense. Bo a kaba di bis'é. Korekto, asina e ta, asina e ta. Ke mi e promé proseso di awakening, mi ta mira hopi hende ta ta haña e momento di awakening, anto nan ta bai kuminsá kambia loke nan sa kaba pa e kos nobo. Pero kiko ta pasa? Eigenlijk loke bo tin ku bai aden ta bo tin ku bai kita e programashon ku bo tin. Bo tin ku bai deprogram bo mes, e conditionering. Pasobra si bo no hasi esei, bo ta bai siña algu nobo, bo ta bai hink'el den e mesun jas. Esei ke men ku bo ta bai siña awor aki over di consciousness, over di universe, over di tur kos, pero bo ta kai tòg bèk den e mesun dogmatische judgment di separashon ku bo ta haña den religion. Esei ke men ku e mayoria di hende ku a haña nan awakening process, ku ta bezig ta duna lès, ku ta bezig ta siña kos, nan tambe ainda ta siel for di e proseso di judgment. Nan ta siel ainda for di e mes mesun proseso. Enton e motibu ta pasobra nan no a promé limpia, saka tur kos afó. Ora bo kabi saka tur kos afó, bo tin ku bai rechte bèk in ku e kosnan ku ta trese bo mas serka di bo mes, mas serka di loke ta amor puru. Niun baby a drenta e mundu aki anto bisa mi no gusta mi mes. Mi gusta mi kabei, mi gusta mi peso. Niun baby no a drenta a krese pensando e kosnan ei. Ta algu ku despues ta bini. Despues ta bini e bista djafó, no? Dus inisialmente bo a nase komo un bòl masha dushi mes di amor. Ke men den e bida aki no tin mil i un, mil i un kos ku bo por kere. Bo por kere dos kos den e proseso di awakening. Òf bo ta kana un kaminda ku ta hiba bo stret bèk na stima bo mes. Anto dor di stima bo mes bo ta por stima otro, anto dor di stima bo mes lo bo topa Dios. Òf bo ta disidí ku bo ta resistí henter e proseso ei, anto keda buska, anto keda siña, anto keda pleita, anto keda husga, anto bo no ta bin yega ni un stap mas serka. Un proseso ta hiba bo paden, e otro proseso ta manda bo pafó. Esei ta eigenlijk si bo por klasifiká e proseso di un manera hopi simpel, te nan e ta yega. Ke men bo no tin ku hasi hopi keuze ora bo lanta meinta. Bo tin ku gewoon bisa, Awe, mi henta ku mi a lanta aki, mi ta bai stima mi mes i stima tur kos ku mi topa den mi kaminda, inklusief mi challenges, òf mi ta bai resistí mi mes i resistí tur kos ku ta bini den mi direkshon. E dos keuzesnan eso tin. Un ta hiba bo mas serka di bo mes, mas serka di Dios, mas serka di universo, mas serka di bo ekspanshon. Anto e otro ta bai gewoon pone bo kai den un loop. Bo ta kai den un loop. Anto op un gegeven moment e loop ei por yama hopi kos. E ta haña nòmbernan manera depreshon, e ta haña nòmbernan manera anxiety, pero esei ke men ku bo energia, ku energia ta supos di move. Energia no ta muri, e ta supos di transformá, move. E momento ku bo mes no ta moviendo bo energia pasobra uno bo no sa ta kon, dos bo a kai den un rabbit hole di informashon nobo, tres bo e shock di tur kos ku mi a kere tur e añanan aki no ta bèrdat, ke men Un trauma. mi a pèrdè tur e tempu aki, ke men e shock ei tambe nos tin ku papia di dje no, e shock ei ta real. Right? E ta un trauma. E ta un trauma, pasobra bo ta bay pensa mane, wow, like, henter e mundo aki ta crea door di engaño, nada no ta berdad, nada no ta bon, pero e momento ei bo tin cu corda cu abo ta berdad, abo ta e berdad, abo ta e bon den e mundo, abo habriendo bo wowonan, lantando fi soño, ta prueba cu tin bon den e mundo aki, y ta prueba cu tur cos den bo bida a sirbi e proposito pa lanta bo fi soño. Esei ke men ku tur hende, inklusive esunnan awor aki den bo bida, ku por ta ta challenging pa bo deal kuné, nan ròl ta pa mustra bo kua parti di bo te ainda ta den kadena. There you go. Shona, bo ta den bo programa The Great Awakening awe ku Diantha, ku ta bezig ta duna nos golden nuts, ah si, golden nuggets, golden nuts. Tambe ta dushi. Shona, un felis, felis, felis meinde pa Mayra Dow. Yu di Dios Torres Torres, un felis mente pa Zena Rigaud, Natusha Hey, Cruz, Zena! Jurani Shan Cautino, Angela Suikerbuik y tambe Christina Vlieg y tambe e otronan cu ta cu mi no ta mira. Bon bini Ay, den mira, programa. hopi hende di hopi hende cu mi conoce. Sí, ta buena. Mi ta spera cu nos ta sacando hopi informacion for di e e e e e e programa aki, cual ta masha interesante. Mi ta siñando masha hopi mes. Dus, awor ba papia un par di cos cu mi di, mi tin cu bin pura acerca bo pasobra mi tin cu, mi tin cu reset. Pasobra, pasobra ami ta un hende, um, tur dia mi tin cu siña algo. Mi tin ku keda informá mi mes, anto mi ke sa, mi ke sa, mi ke sa, mi ke sa. Dus mi no ta un hende ku ta sinta, mi no ta gusta pèrdè tempu ku ku tempu. Mi ta gusta, promé mi drumi mi mester a informá i eduká mi mes. I mi ta un persona, mi gusta informá i eduká hende. Mi gusta, mi gusta traha ku hende. Ta un kos ku mi ta fasiná kuné, mi ta gusta. P'esei mi tin e programa aki. Sí. Ok? Un di e kosnan ku bo a bisa ku a mishi ku mi pasobra mi a wak diferente manera mi a bisa mi a wak diferente testimonio di hendenan ku ta tin NDE. Anto un di anto ki mi a hasi ora mi bisa mi a wak diferente mi a wak por lo menos riba shen pa shen piku testimonio. Anto ki mi ta hasi mi a traha un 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 notes kaminda mi ta kue sierto kosnan komun ku nan tin, ku nan ta bisa, pa bo por pa bo por rekonosé pasobra ta komo si fuera kada hende su NDE, kada hende ku ta tin un NDE, nan eksperensia a wòrdu a wòrdu komo ta bisa traha spesífikamente pa nan situashon. Korekto, si. Oké? Pasobra mayoria di hendenan ku ta tin un NDE, NDE ta nifiká Near Death Experience, pa esnan ku no sa, ta nifiká ku hende ta tin un, manera nos ta yama na hulandes schijndood. Si. Nan a muri pero nan a bin bèk. Si. Anto, ki ta pasa? Den mayoria kaso ta pasobra nan a lubidá kiko nan a bin hasi, anto nan mester a wòrdu rekonosé òf òf Recordá. Revisá kiko, Sí. recordá ta e palabra. Sí, Kiko nan a correcto. bin hasi. Ok? Dus, anto un di e kosnan ku tur ta bisa ku nos eksperensia den e bida aki, den e kurpa aki, no ta kambia nada di nos soul. Nada. Den sentido, manera bo mes sa, nos a wòrdu siñá ku bo tin ku biba un bida fuera di piká pa bo honra Dios, si no bo muri bo ta bai fièrnu. Te men di tin hende ku a disidí mi ta bai fièrnu numa pasobra mi no sa kon pa biba mas mihó. Kaminda e pober a skohe pa bin biba e bida. Ma wak un NDE di dos ruman muhé ku a puntra nan spiritual guide, pasobra nan tin un ruman hòmber ku ta alkohóliko ku ta biba bou di un viadukto na New York. Anto maske kiko nan a purba e ruman no ta stòp. Anto nan a puntra, un di nan a puntra su su spiritual guide, dikon nos no por yuda e ruman aki? Anto e spiritual guide di kuné, bo ruman hòmber, bo su ruman hòmber ta un soul masha bunita mes, e ta bibando e bida ku el a skohe pa bin biba. You understand? So, Pero e punto importante ta ku un di e kosnan ku a bini for di tur diferente eksperensianan ku nos soul no ta wòrdu nada no ta no ta afektá nos soul pa ku source ku ta Dios. Komo ne? Bo por splika algu di esei? Sigur, mi por splika hopi di esei. Bo sa dikon? Una ves hende hasi e koi, e ta duna bo, e ta healing. E ta hopi healing. Pasobra nos ke biba mas bon ku ta posibel pa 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 agradá Dios. Nada ku nos hasi no ta no ta pone ku Dios no sta estima nos. No, no, mi ta kere, wak, nos tin e tendensia komo ser humano di humanisá tur kos, no? Yes. Anto esei nos a hasi den hopi aspekto ku Dios tambe, espesialmente den religion. Anto esei ta pa, eigenlijk esei tampoko no ta algu No ta algu malu, ta gewoon humano su atentado den laga mi purba komprondé algu ku mi ku mi mente no por grasp, ku mi mente no por komprondé. Dus e intenshon inisialmente di krea sierto konstrukshonnan rondó di e konsepto di Dios no a bini for di maldat, el a bini for di kuriosidat inisialmente, anto e momento ku e kuriosidat e stòp, E ta bira dogma. Anto bo ta kai den un loop, bo ta kuminsá ripití kos, anto bo tin ku make it make sense ku bo tin nan. Dus ei bo ta krea sierto konseptonan asina. Pero mi tin ku bisa tambe ku e mundu aki a wòrdu konstruí pa humanidat, e planeta aki a skohe pa host nos, pasobra nos no ta originalmente ni di e planeta Tera. Originalmente e ser humano, e konstrukshon di nos komo consciousness humano, no a nase akinan. Dus e planeta aki a skohe pa host nos. Anto e agreement entre e planeta aki ku su kreadó ta ku e ta sòru pa den su consciousness nos por eksperensiá dualidat. Esei ke men ku e planeta ke bisa komo ku e eksperensia humano ku ta nesesario pa Dios por komprondé e partinan di su kreashon ku a kai, right? Ku a bai den, nos bisa, e partinan mas skur di su kreashon. Mester tin partinan di dje, nos, ku ta bai einan, anto ku ta bai purba komprondé kon pa trese amor einan. Dus henter e proseso ta eigenlijk esei ta pasando ainda. Dus e idea di malu ku bon ta algu ku ta un konstrukshon pa nos consciousness por navegá, pa disidí kon nos por yega na e punto atrobe kaminda tur kos ta un, kaminda tur kos ta amor, right? Kaminda tur kos ta Dios. Dus promé ku nos yega einan, nos tin ku bai kuminsá pensa multidimensionalmente kon pa nos pak e koi aan. Dus bo mente por yega na un kaminda, bo mental body e por komprondé algu, right? Por komprondé un konsepto manera bon ku malu no ta eksistí, Dios so. Awor bo palabra navegá, tambe skos bo bisa prosesá. Korekto. Sí. So uiteindelijk e ta nos ta riba un journey. Right? Nos ta riba un boto, riba un laman di consciousness. Kaminda nos ta purbando di manera piska wak kiko nos por saka for di e oséano aki ku ta nesesario pa nos por sostené nos mes, pa nos por sostené nos consciousness, pero tambe pa nos por transformá kosnan ku nos topa ku no ta bunita, ku nos por transformá den amor. Dus nos propósito komo alma den e dimenshon aki ta pa konstantemente navegá entre loke e konstrukshon ta di e feminine masculine, e bon ku malu, blanku, pretu. Tur e konstrukshonnan ei kaminda tin e separashon mei mei, nos ta komo e brug pa drenta para mei mei, anto bisa, ok, kon mi por trese e dos kosnan aki huntu den mi? Dus bo propósito ta pa yega na un parti di bo, den bo emoshonnan, den bo manera ku bo ta wak bida, kaminda bo por bai den neutral. Ku bo por bai back, bai back eigenlijk loke mi ta yama den e witness mode. Ku bo por kuminsá atrobe bai opservá e realidat, anto komprondé ku tur loke bo ta mira ta un spiel di loke bo ta kere. Dus si bo ta mirando un mundu ku hopi divishon, den bo mente, den bo consciousness, loke bo ta kere, den e kurpa aki, tin hopi divishon. Mi tin ku bisa ku bo alma bèrdat, bo alma ta keda singular. Dus bo alma ta konstantemente mará na e amor ei. Sí. E lokual ku bo a kaba di bisa ei, ta bon pa nos splika un kos mas importante. Dor ku nos alma ta singular, nos alma ta konektá ku Dios, nos no ta separá for di Dios. No. No. Nos, mesun kos ku Dios, òf siendo Dios, nos ta kreadó. So, nos tin kapasidat pa krea nos propio eksperensia aki den e mundu di dualidat aki. Korekto, pero no solamente esei, nos ta kreando realidat aki. Ami ku bo sintá akinan awor aki. Pasobra nos tur dos pa ta akinan den space aki, nos ta kreando realidat aki. Tur hende ku ta bezig ta wak, ta bezig ta yuda nos eigenlijk power e realidat ku nos ta kreando aki. Esei ta nos parti di krea, di ta co-creators ku nos kreador. Dus e poder eigenlijk ku nos tin ta grandi. E ta grandi, e ta amplio, e ta un poder inteligente, e ta un poder ku ta bini online solamente ora bo siña ku bo tin ku surrender, bo tin ku laga bai, na tur loke bo ta kere bo sa. Anto laga ku bo mes asina, asina bashí posibel pa bo alma por eigenlijk drenta anto bisa, ok, esaki ta mi kas. Pero e tur kos ku nos ta kere, ke men kòrda bon, tur kos ku ta pasando voornamelijk akinan, no? Den space aki den momento. Paso tur hende ku mi bisa nan tambe, ora bo pensa un kos, no bo ta sinti, bo ta sinti akinan. Pero Esei ke men ku nos tin un eksperensia grandi di bida ku nos no ta bezig ta tap in kuné. Anto esei ta eksperensia di imaginá bo si bo laga loke ta kinan baha den bo kurpa. The law of space. Right? Lag'é baha den bo kurpa. Pasó, hopi hende no ta hasié. Esaki ta pa mi ta papiando ora aki di gurusnan tambe. Hendenan ku bo ta mira ku YouTube channel ku honderdduizenden hende. Mayoria hende riba e mundu aki no a laga loke a drenta baha. Anto p'esei nan no por mira kuan similar nan ta ku otro hende rondó di nan. E momento ku bo laga e pensamentu di Dios baha den bo kurpa, bo no por tin rabia riba nada ni niun hende. Bo sa, anto e kos ta masha bunita. Anto bo sa, mi ta tende bo papia, mi ta tende bo papia ku hopi grace. And that's very beautiful. P'esei mi a bisa den di e promé di yanüari mi a kuminsá ku mi programa, na 2020 mi a hasi un serie di programa kontra di iglesia. Ku tur bon intenshon, pero e tabata ta si mi ti awor si mi tin ku hasi awor aki mi ta hasi asina mas. So e e energia no tabata ta korekto. E e e topiko tabata ta korekto, pero energia no tabata korekto, pasobra mi a hasiel di un forma ku mi ta ataká. Anto yanüari dor di e eksperensia journey ku mi ta den aki mi a siña ku no, no husga niun hende. Papia, kombersá, pero no husga niun hende. Anto Bo a bisa un kos sumamente poderoso. Es e hecho ku nos tin e programa aki awor aki, òf hendenan aki, anto ku hendenan aki t'ei, this is powerful. E kos aki ku nos ta bezig ta hasiendo, maske tin hende ku no ta bezig ta wak nos, e power aki ta bezig ta afektando no solamente Kòrsou, mundu kompleto. Korektamente, henter humanidat. E momento ku un hende skohe pa para den su poder, e ta e ta ekspandé, e ta nos bisa e ta upload den e cloud di humanidat, anto e ta aksesibel pa tur tur single human being riba e planeta aki. Pero dos hende disidí di hasi esei, e ekspanshon ta mas grandi. Tres hende disidí, enzovoorts, right? Anto mi ta kere esei ta un kos tambe ku mi ta haña hopi importante pa pa mi bring forward, anto esei ta algu ku ami mes ta para p'e hopi fuerte. Ami ta kere ku komo komunidat nos mester bai kuminsá komprondé e proseso di heal ku otro. Awor aki e process of awakening hopi bia ta un journey hopi bo so, anto un parti di esei, un parti grandi di esei ta ku bo ta awaken, bo ta haña e sabiduria nobo. Pero bo no a realisá ainda ku esei ke men ku bo mester habri bo kurason tambe, bo tin ku laga e sabiduria ei bira parti di bo, parti di bo dagelijkse leven. Anto ku bo por kompartí ku otro dor di kada be bira mas bo mes. Dus eigenlijk bo no por, bo no por take anyone along, bo no por manera nudge nan, bo no por hasi nada behalve presentá awor aki, manera ami ta hasiendo awor aki, se kabó, ku abo ta hasiendo ku bo programa day in day out, ku ta pone ku tur ku ta sinti nan mes yamá i ta sinti e bèrdat den nan kurpa ora bo papia, por ta ei presente. Esunnan ku no ta ei presente ta hañ'el e souwisou. Anto si ta un kos hopi importante mi ta haña pa hende ku tin gifts, anto pa hende ku tin e e deseo i e vishon pa yuda humanidat, pa yuda espesialmente nos komunidat, pa nan bai komprondé ku bo no bo tarea no ta pa salba nan. Bo tarea ta pa abo para asina tantu den bo poder ku ta undeniable ku Dios ta ku bo. Undeniable ku bo ta embody the universe. Bo tarea no ta pa bai saka kada un hende ta bisa nan ki nan ta hasiendo robes. Paso uno, niun hende no ta responde bon riba e kos ei. Anto dos, bo den e proseso ei eigenlijk bo mes ta missing e lesson pa bo mes kual ta no husga unda nan ta. Exactamente. Mi tin ku bisa tambe ku den mi bista niun hende no mester di salbashon. Dikon no? Pasobra tur hende ta kompleto. Semper. Ku nan ta kere algu otro, esei ta un kombersashon ku nos por tin, obviously. Pero bo alma, bo ser, semper ta rekonosé su wholeness i semper ta rekonosé e wholeness den otro hende. Ta bo programashon interno ta pone ku bo ta kere ku e otro ta pasando den un eksperensia kaminda wholeness no ta presente, pero no ta bèrdat. Si bo por zoom out, anto wak e persona, bo ta mira ku e tambe ta hasiendo su best ku loke e tin pa e yega den su mes proseso di ekspanshon. E kos ta ku nos tin ku siña laga para. Gewoon kòrda ku. Abo a bini pa trese bo mensahe, pa hasi bo kambio, anto si bo hasi esei, devote bo mes na esei, nada nada otro no por keda sin kambia rondó di bo. Esei ta gewoon de law. So, focus paden. Hopi hende ta lanta nan ta bay focus pafó. Nan ta bay wak mundo ta haciendo kiko, e, e false matrix, e governments and this and all these bad things that are happening. Ami no ta bisando ku nan no ta pasando. Anto mi no ta bisando tampoko ku bo no tin ku pone atenshon. Pero mi ta bisando si ku e momento ku bo bay usa bo atenshon, ku bo bay usa e poder dje energia su tras, bo tin ku wak unda, unda bo ta planta e poder ei. Anto bo tin ku plant'é semper Seka bo mes. Right? Ku bo ta bisa, un mundu tin divishon, ta bèrdat. Bai paden, unda ami ta dividí ainda den mi mes. Bai uni, uni esei paden, den bo mes. Anto di bo ta bai mira kon kada be ku abo hasi esei, hendenan rondó di bo ta bane, Hmm, nan ta bin hasi pregunta. Esei ta bo momento pa duna un duna bo sermon. Esei ta e momento pa bo drenta den duru. Pero, I hear you. tin ku warda I hear you. invitashon. E invitashon tin ku bin. Pasobra ora e invitashon bin, e mente ta abrí pa skucha. Ora e invitashon bin, e kurason ta kla pa risibí. Promé ku esei, bo ta papiando ku muraya. Yeah. Dus, again, stand in your power, respetá ku tur hende tin un proseso, anto ora bai un chèns pa engrandesé e proseso, pa speed it up, pa trese amor den e proseso, take it. Pero promé ku esei, si abo por hold all of that power, dikon bo no ta man tene tene pa nos tur, tene pa tur, pa tur esunnan ku por ta no haña nan pink awakening ainda. Anto un de laatste kos ku mi ke bisa, sorry ku mi ta kortá, de laatste kos ku mi ke bisa tambe ta ku mi ta haña hopi importante, tur hendenan ku ta awake, ku ta bisa ta wak patras nan ta bisa, ah, tin asina tantu hende ku no ta bisa ta take nan chance to be awakened. E úniko motibu pakiko e kos ei ta pasando ta pasobra nos ta bai bèk na e bolo ku tur e lagnan. E layernan. Nos mundu ta konsistí di un, nos universo ta konsistí di frekuensia di harmonia. Nan tin ku harmonisá ku otro, meskos ku muzik. Esei ke men ku si nos tin tur e, nos kambia bolo pa snarnan riba un gitara. Bo tin kada un di e snarnan ei tin nan tono, tin nan zonido. Frekuensia, si. Anto nan nan frekuensia mester zona puru pa e muzik por zona bon. Si nos a stem e gitara. Eksaktamente. E momentu ku esun ku ta a yega na e momento ku e no ta riba e gitara mas, pero e por stem e gitara. E momento ku e bai disidí, bo sa mi ta bai play e high notes nan so, pasobra esei ta, you know, the beautiful notes, anto bo ta bo bo no ta bai den e bass nan. E cosa ta bai sona un tiki, bo sa, annoying. Anto tur esaki ta mi bisa, ku e motibu pakiko sobrá di mundu no a lanta ainda ta pasobra esunnan ku ta lantá no a sigui krese. Ya, ya, ya. E úniko manera pa sobrá lanta ta si abo subi un oktaf. Si abo subi mai mas ariba. Si abo sigui subi bo frekuensia. Nos tur ta gusta hasi e kos di manera subi seru para riba Kristòfel anto wak abou. Anto bisa, oh, bosan tur ei bou tin ku subi ainda. No, por ta tin algu mas ariba ku bo no a ni hisa kara pa wak unda mas bo por sigui krese. Anto p'esei sobrá un por subi, pasobra un par di hende so por pas riba e top di Kristof, no? Sí, sí, sí. Si nan no bai niun kaminda, kon sobrá ta subi. Anto hopi hende no ta komprondé e kos ei. Mi ta mira hopi healers, hopi hende ku tin poder den komunidat, ku hende ta skucha, hendenan den iglesia ku no ta komprondé. Influensia. E influensia ku nan tin, ku dor ku nan a skohe pa bisa, mi a yega te akinan, mi sa sufisiente. No, nunka bo no sa sufisiente, bo kuriosidat mester keda. Semper. Un dje kosnan ku mi a bisa den kuminsamentu dje programa, ku mi a yega na e lugá kaminda mi ta bisa mi mes, mi no sa, pero mi ke sa si. Pasobra na momentu ku nos kere ku nos sa, nos ta stòp di ta kurioso. Korekto, korekto. Mi ke pa bo sa no, Diandra, ku mi ta skucha bo. Pa mi mes. Mas hopi kos mes m'a siña awe mi hende aki. Um, kiko dikon e estu e kombersashonnan aki òf e estudio di e e e e journey aki ta benefisioso pa e ser humano? Dikon ta importante pa tur hende ku ta wak e programa aki Buska pa sa mas di e lokual ku nos ta bezig aki, e journey aki. Mi ta kere ku pa tur hende ku ta wak nos awor aki i den futuro, e respuesta ei ta bai ta diferente. Ta depende unda nan ta awor aki den nan journey, kon e ta importante pa nan sigui. Tin ku no a lanta ainda, tin ku ta bezig den un survival mode, ku un tiki inspirashon ta sufisiente. Paso nan mester e handvatnan, nan mester yega na e punto kaminda nan ta bisa I surrender pa nan por pa nan bista por habri. Pa esunnan ku ta midden den nan journey ku tin años por ta bezig kaba, nan ta bai tin mester di dje pa ful pa algu kompletamente otro. I kon mi ta bisa esei? Pasobra mi ta wak unda nos planeta ta, unda nos humanidat ta awor aki, kiko ta e journey ku nos tur kolektivamente ta hasiendo. Si mi pensa riba esei, Esunnan ku ta meimei den nan journey, nan tin e tarea i dikon nan mester sa, pasobra nan tin henter un pida mas di bai. Dikon nan tin ku bai a pidi? Pasobra si nan bai a pidi, esunnan ku ta bini nan tras tambe por kuminsá kana. No esei so, nan por reach back. Nan por reach back, nan por show the way. Nos ta walking each other home. There is no, no one's gonna come from heaven. Nos ta e awakening. Nos ta e Cristo. Colectivamente, nos consciousness yama the Christ consciousness. The Christ consciousness, Tur not the Jesus consciousness. Not the Jesus consciousness, the Christ. Christ, Christ ta para pa, pa e energia di diamante, the crystal clear energy. Esei ke men ku bo energia no ta subscribi su mes na nada i niun otro hende. E ta sovereign. E ta para riba su mes. Right? Manera e, e co-crea, nos no por co-create si nos energia no ta para riba su mes. Anto e, eventualmente pa esunnan ku ta hopi mas leu den nan journey, anto ke yega na e top, anto para wak e view, pa nan, dikon nan mester sa e kos aki? Pasobra bosnan ya ta den un posishon pa dal un stap mas extra, anto bosnan por ta den un, un posishon di poder, un posishon di liderazgo spiritual. Anto dikon no take e opportunity ei? Si bo por take it, dikon bo keda einan? Anto bo ta bisa, I'm just going to, mi ta keda repeat e mesun, e mesun palabranan na mesun hende, por ta traha un tiki sèn asta, pero mi ta keda einan. Dikon pa bo mes no sigui e kaminda, anto keda ku e kuriosidat? Pasobra uiteindelijk, si nos ta riba e planeta aki ainda, si abo ta den un kurpa ora ki ta wak mi, ni maske unda bo ta riba e proseso ei, Tin asina tantu mas amor pa bo deskubrí. Exactamente. Asina tantu mas pas. Asina tantu mas e, e, e gevoel di komunidat, e gevoel di mira un otro, anto mira bo mes den nan. E kos ei ta hopi dushi. Sí, sí, sí. Dus dikon no eksperensiá bida asina? Definitely. Right? Nos ta bai bek na dos keuzenan. Sí. Dus of bo ta bisa, no, mi ta kaminda mi tantu, mi no mester sa nada mas, anto mi ta gewoon sigui resistí e kosnan ku mi no ta komprondé. Of mi ta sigui kis amor, sigui kis imaginashon, kuriosidat, kreatividat, humor, like just, you know, laughing every day. Right? Being in the space of joy, pasobra ora bo ta den e space of joy, bo ta den e space of learning. So, e kosnan ei mi ta kere lo mi bisa dikon e ta importante. Anto overal si nos zoom out pa nos kolektivo, nos human collective, si bo wak ki ta pasando tur kaminda ora aki na mundu, si bo wak e kantidat di hende ku i alma mi tin ku bisa ta skohe un tarea hopi difísil, right? Si bo wak e situashon na Congo, na Palestina, na Sudan, bo wak e situashon den nos na Caribe mentalmente den esclavitud ainda. Si bo wak tur e kosnan aki bo ta mira kuantu alma a skohe pa bini, skohe pa muri, skohe pa pasa den sufrimentu pa lanta abo fi soño. Pa abo bisa e mundu aki no ta klòp, mi tin ku agregá algu bon. E mihó manera pa bo honra nan proseso i esun di bo ta dor di para den bo poder, dor di bisa, No, mi ke komprondé kon mi energia ta funshoná. Mi ke sa kiko ta mi profil kósmiko. Kon mi energia a skohe pa bin den e kurpa aki? Kon e ta tra? Mi tin ku komprondé e parti ei. Mi tin ku komprondé si mi ta pregunta si bo por hasi el. Sí, bo tin ku komprondé kon ei. Un kos masha, un kos tambe mas mas si ma nota di bo, bo ta hopi konektá ku e isla Kòrsou. Bo ta komprondé hopi kos di e isla Kòrsou. Bo por bisa algu, mi ta imaginá mi ku ta un kos hopi amplio. Mi stima, stima, stima mi isla masha hopi bes. Mi stima mi hendenan tambe. Mi ta importante pa menshoná esei tambe. Pasobra ami ta hasi un distinshon. Ora mi papia dje isla, mi ta papiando di e isla, di e tera, e barankanan, e laman, e solo ku nos ta enjoy, e matanan, e bestianan. Mi stima mi yuananan masha masha hopi bes. Mi prome guia spiritual tabata e isla aki i un dragon. Anto ora hende puntra mi un dragon, si un dragon. Un dragon, dragon energy ta un consciousness, meskos ku humanidat tin nan consciousness. Tur kos den existencia ta share un collective consciousness. Dus ora ami tabata hopi yong, e prome guianan ku ami tabata tin den otro un banda tabata e isla mes, su higher self. Kon, kon bo ke men di e isla mi? Wak, shownan, ora ta papia di su guia ta nifiká su guia spiritual ku a bin kuné akinan. Korekto. Awor, kon bo ke men di e guia ta e isla? Tur parti di mundu, tur, tur, tur pida tera, Ja. Manera e planeta aki tambe ta conscious, ta un conscious being. Sí, esei mi ta, mi ta Cada consciente parti di. dje planeta aki tambe ta conscious. Oké. E tambe tin alma. Right? So, ora bo wak e planeta completo, tin algo ku nos ta yama um, the earth grid. E ta un grid, e ta manera un, manera un, un patronchi di un bala di futbol, Sí. ku bo tin rondó dje planeta, Pero e partinan ku bo ta mira, dus e liñanan dje bala di futbòl, nan ta eigenlijk liñanan di energia, loke nan ta yama ley lines. Sí, sí. E energianan ei ta sòru pa e pa e e planeta por transmití e energia ku e ta risibí di solo, i di solo, despues di solo, e central sun di nos galaxy, e ta pasa asina aki, pasa e energia, informashon di Dios, pas'é, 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 pa e energia por yega pa e planeta sa kon pa e support nos eksperimento mas mihó. Yeah. Loke ta importante pa mi menshoná, ku e ley lines ta funshoná meskos ku bo nervous system den bo kurpa. Ok. Dus e nervous system ku bo tin den bo kurpa, sorry, mi no sa e palabra na papiamentu pa nervous system. Nervio. Kon? Sistema, sistema, sistema nervioso. Sí, den e kurpa. E ta funshoná meskos. Bo tambe ta risibí prikkels. Bo Juist. sistema nervioso eigenlijk ta bai purba di tradusí e prikkels na òf den un emoshon òf den un pensamentu. Right? So, ora bo mira e grid ei, nos isla ta riba e grid ei tambe. Esei ke men ku nos isla ta risibí energia di e planeta pa e support e e personanan ku ta riba dje, pero tambe e energia ku e e parti e pida isla aki ta ta konsistí di dje, Tambe ta bisa ta transmití. Dus e planeta ta transmití pa esunnan ku ta riba dje tambe por haña e energia ei pa nan proseso di awakening. Sí. Esei ke men ku e isla aki, meskos ku nos ta risibí energia, transmití energia, tambe tin su alma, tambe ta un real being, ta un entidat ku ta konstantemente bezig ta sòru pa su yunan, manera e ta yama nos tur, i esunnan ku ta sinti konekshon kuné ku no a nase riba dje. Ok. Tambe ta importante pa mi menshoná ku ora e papia over di su yunan, e no ta papiando over di yu di Kòrsou so. E ta papiando over di tur hende ku bin e isla akí, anto sinti ku nan tin ku keda pasobra tin algu ku e isla tin ku duna nan. Ya. Nan tur ta un yu dje isla. Por ta di un bida ku anterior, por ta shen bida anterior, pero nan tin un konekshon hopi spesial, nan alma ku e alma di e isla. Meskos ku bo tin dus bo spirit guides nan ku ta ku ta nan nos bisa un ancestro di bo òf un angel ku bo alma tin un konekshon kuné dikon pasobra den un bida anterior bo alma siña algu di e entidat ei right dus bosnan tin un konekshon i un akuerdo ku den e bida aki dor ku humanidat ta den un proseso hopi intens anto hopi bunita pa trese energia pa bo ku ta pone bo kòrda ken bo ta. Yeah. Ki bo bin pa hasi. Yeah. Pa ami e isla ta funciona dus mesun kos. Dus den mi kaso e isla a pidi mi si mi por trese um, tra, komo ta bisa, breng, breng in beeld su kurpa energetiko. Pa esunnan ku ta healers, esunnan ku ta traha ku energia, anto nos ta papiando awor aki asta di hendenan ku ta duna un masashi, asta hendenan ku ta hasi kapei, hendenan ku ta mishi ku kurpa di e di otro hende, hendenan ku ta den besindario di otro hende pa hasi nan trabou, abo ku gusta traha ku hende, Ja. e ta hopi importante pa bosnan por usa e energia di e isla mes pa support bosnan. Anto, kon, laat bisa ami sine ki kon mi ta hasi esei? Abo kon bo ta hasi esei? Mi ta kere e promé parti. Ta keda e parti di unlearning. Nos tin un kondishon, un conditioning kaminda nos ta kere ku e isla aki ta gewoon un pida tera ku bo ta kana riba dje. Ta gewoon, bo sa, bo tin e kamindanan, bo tin e serunan, bo tin dadadada, kla. E promé promé stap ta rekonosé ku e kos e kos ku bo ta kanando riba dje ei ta kueru di un ser. Pa bo komprendé ku kada stap ku bo dal ta komunikando na dje kiko bo mester anto e ta duna bo inkondishonalmente. Pa bo komprendé ku henter bo alma ta sintié na kas akinan, paso e tera aki i e grid, e energia ku e ta transmití, ta tene bo manera un mama lo tene su yu. Ora bo kuminsá mira e tipo di kosnan anto sinti nan den bo kurpa anto aseptá nan komo bo bèrdat, E sobra dje proseso ta fásil. Pasobra e ta komuniká ku nos tur. E ta si'e tur dia. E ta manda un para. E ta nos e ta kambia serka nos e ta kambia di wer konstantemente ku bo ta bo ta sinti kayente kayente un kaminda awaseru ta kai pariba. Konstantemente e isla ki ta bezig ta komuniká ku su yunan pa splika, Ey awe laat op riba esaki, ey awe hasi esaki, pero pa bo por skuch'é bo tin ku stòp di skucha e pensamentunan ku ta riba repeat den bo kabes, ku ta bibando den bo kabes sin paga hür, anto bo tin ku kuminsá na saka nan pafó pa bo por skucha. Bo tin ku kalma, bo tin ku slow down bo bida. Nos no ta biba slow, nos ta biba bruto, duro, nos ta biba konstantemente riba moveshon. Sí, sí. Nos tin ku yega na e punto ku bo tin un bia pa dia ku bo ta bai sinta na laman, ku bo ta sinta den naturalesa, anto bo ta bisa e tera papia ku mi. Anto ta yega un momento un dia ku e ta bisa algu bèk. Bo sa ku djasabre ei m'a bai Caracas bai, m'a bai m'a bai e bario ariba ei. Aha, sí. Na rand, m'a bai sinti riba. Ah, sí. Djis medita un rato, bientu ta supla, mi ta wak paranan ta bula. Ta djis pa mi ta ketu un rato, bo sa? Anto tabata un experiencia masha bunita mes. Pero bo sa, awor aki ku bo ta splika e lokual ku bo a kaba splika ei, e ta e ta e ta make sense. Ta importante pa nos bolbe wak e video aki, despues ku nos bolbe wak i bolbe wak pasobra tin masha hopi kos mes ku bo bisa ku ta interesante. Mi por keda papia ku bo, mi ke mende di largu. Papia largu. Si, si. Pero mi ke puntra bo, kiko ta e trabou ku bo ta hasi ku hende por bin serka bo, etcetera, etcetera? Mi ta kere na, mi tin, mi tin, mi tin dos trabou eigenlijk ku mi ta hasi. Un parti di dje ta loke mi a kaba di menshoná awor ei, mi ta traha ku e isla, mi ta un oracle di e isla. Esei ke men ku mi por lesa su energia i mi ta yud'é eigenlijk, e ta pidi mi pa mi bai sierto kamindanan, pa mi habri sierto energianan, sierto pathways. Anto esei ta un proseso kontinuo ku mi ta hasiendo awor aki hopi largu kaba, ku e e idea pa finalmente por breng eigenlijk in kaart henter e kurpa energetiko, anto pa por duna esei na mi pueblo, na mi komunidat, pa nos komprondé ken ta esun ku eigenlijk ta yuda nos tur dia, ku nos por tap into, anto via dje yega hopi kamindanan masha bunita mes. Anto lo ta hopi interesante, mi ta kere tambe pa mira kuantu nos komunidat lo bai kambia e momento ku nos komprondé e poder energétiko di e kaminda ku nos a nase. Esei ta un kos ku mi ta bai deeply into, mi ta hasi temple teachings, esei mi ta hasi riba djadumingu, pa esei mi ta pone promoshon den mi grupo di app, riba WhatsApp, i mi ta anunsia via di Instagram. Des e parti ei nan ta yama grid work. Des bo ta traha ku e kurpa energétiko di e isla òf di e planeta. Esei ta un parti di mi tarea komo alma riba e mundu aki awor aki, ku ta un tarea ku mi tin mi tin ku hasi el'e regardless pasobra mi kurpa ta programá, mi tin e kodesnan pa por hasi esei den mi DNA. Dus esei ta algu ku ku mi ke òf laga e ta pasa. Via di esei tambe mi ta organisá seremonianan, mi ta organisá seremonia ku plant medicine, mi ta organisá diferente gatherings kaminda mi ta duna mi teachingsnan, pero tambe, ya mi teachingsnan, nos teachingsnan, anto tambe kaminda bo por. Bo por bini anto mi tin un komunidat masha bunita mes kual tin un par di nan awor aki ta wak. Sí, bo tin par di seguidor fiel aki. Sigur mi ta lesa nan. Mi amornan. Nan ta hendenan ku asina tantu asina tantu amor, asina tantu poder, asina tantu gana tambe pa nos isla por progresá, pa nos hendenan sinti nan mes na kas i bunita i tur kos bon. Dus ora bo bin den e komunidat tambe no ta mi so ta brasa bo, ta nan tur ta brasa bo. Anto esei ta algu ku ta ku ta hopi bunita. Mi mes ta hopi bunita pa eksperensiá i wak kon nan ta konektá ku otro, kon nan ta bira friends ku otro, hendenan ku por ta nunka lo papia ku otro, ineens nan ta nan ta sharing a space. Anto e kos ei ta algu ku ta hasi ami hopi felis, pasobra manera mi a menshoná promé mi ta mi ta un mi ta un advocate, mi ta un voorstander pa nos heal komo komunidat ku otro, pa nos no tin miedu mas di e intimidat ei di mira otro rou. Dus esei ta un parti kaminda mi ta hinka hopi hopi energia. Anto e otro un parti ku mi ta hasi ta ku mi ta un mentor pa loke mi ta yama world builders, esei ta hendenan ku tin un tarea, un vishon grandi i un tarea ku ta basá riba nan kurason i nan alma pa nan kambia algu òf den nos komunidat òf den nos kolektivo humano òf den planeta, pero tambe hendenan ku por ta loke nan a bin pa kambia ta nan famia. Nos tin ku kòrda ku e propósitonan, e soul purpose, no ta solamente kosnan grandi, espektakular, ku fireworks. Tin biaha ta as simple as being a good mother, as simple as being a good father, as simple as going to your job and making sure that you're kind to everybody. Es esei, no ta tur, nos tur su propósito ta pa karga tareanan grandi, anto esunnan ku no tin tareanan grandi, nan ta por ta mi por bisa aun mas bálido. Paso nan ta sòru pa e energia ku esunnan esunnan manera bo big visions move pa nan por sigui karga e energia den e hanchinan i e partinan por ta mas skur kaminda normalmente por ta lo no yega. So nan tin un tarea asta mi lo bisa hopi mas importante pa hasi. Anto pa nan mi ta duna kursussen, mi ta hasi one on ones ku mi por bo por sinta ku mi i mi ta hasi diferente tipo di programa ku ta dura seis luna òf un aña pero esei ta ègt one on one bo ta hopi intens bezig ku mi anto mayoria hende ku bin serka mi nan ta pará kaba na un kaminda ku nan a hasi un journey kaba anto nan yega un kaminda ku nan ta mi ta ready for more pero voornamelijk mi ta kla pa pa land. Mi ta kla pa ta den mi kurpa. Mi ta kla pa ami ta e parti di divinidat. Akinan, den e kurpa aki. Nan a yega kaba na un punto ku nan a eksplorá un par di paths ku nan ta bisa tur tabata leuk, pero awor aki mi ta kla pa ta tur kos ku ta bunita, bon, divino den e mundu aki, heaven on earth, awor aki. Sounds like me. Yes! Totally kan mi pitch hoor. It is, like it is. Pa ami, bo sa ki kos ta tambe e manera ku mi ta traha. Por ta muhé ku ta bezig ku a kabi kabi kuminsá nan awakening, mi ta mi lo konsehá nan mas lier bai un di mi seremonianan. Kaminda e energia ta un tiki mas diffused, e ta un tiki mas plamá, e ta un tiki mas e por kargá bo. Anto bo ta topa otro hendenan ku tambe ta riba e mesun pad ku bo. Pero ora bo ta traha ku mi one on one, e bo bida ta kambia drástikamente. Anto bo mester ta kla pa e kos ei. Dus bo mester ta un hende ku ya kaba tin un rugzakje. Òf ku bo ta bisa mi ta kla pa duik hopi diep, tambe bo ta wèlkòm. Pero e manera ku mi ta teach no ta un manera No ta un filosofia ku mi ta duna bo, no ta, nos no ta sinta papia asina aki over di konsepto, pero mi ta bai mustra bo kon den bo bida awor aki pa bo ègt kibra e patronchinan mas dip ku eigenlijk te ainda ta bes ta interfere ku bo proseso. So, mi ta bisa e no ta por ta necesariamente mi no ta mi no ta mi no ta cater na beginners den nan journey di awakening, mi ta pende nan ku ta un tiki mas verder anto ku hopi bia nan a nan a nan a logra cierto cosnan caba anto nan ke wak kon pa hasi mas impacto. Ok. Awor kon e hendenan ei por drenta den contacto ku bo? Mi tin mi grupo di WhatsApp, esei bo por bo por drenta den dje via di Instagram. Mi Instagram handle ta yamamidianta. Dus yamamidianta. Einan bo ta bo por DM mi, bo por drenta den e grupo di WhatsApp, yamamidianta. Pega na otro? Sí. Yamami, Y-A-M. A-M-I D-I-A-N-T-H-A. Yama mi Diantha. Anto einan bo por DM mi semper, bo por drenta den e grupo di WhatsApp, einan ta un grupo ku mi ta pone kiko mi ta bezig kuné, ki dia mi tin e next temple gathering ku bo por join. By the way, esei ta gratis. Bo por gewoon join anytime riba un djadumingu. Awor aki mi den un periodo ku mi no a hasi nan, dor ku mi mes tabata den mi proseso di ekspanshon, pa mi por trese kosnan nobo. Ayera tampoko no ta tin. Ablief? Ayera tampoko bo no. No, ayera tampoko mi no tabata tin. Mi ta hoping pa tin unu otro siman, dus mi ta laga bo sa. Pero mi tin Tempel di Nada tambe. Anto Tempel di Nada tambe ta riba Instagram. Tempel di Nada ta bai tin un transformashon grandi biniendo, kaminda tur loke ta bai ta retreats, events, ceremonies, bo ta bai haña einan. Anto mi ta bisa bo join, please join. Ami ta porta m'a drenta jungle promé ku machete, pero mi mester di mi tribu mi tras. Anto loke mi ta bisa semper, mi plant'i man ta riba kurason di mi pueblo. Dus mi parti, parti di mas bunita pa mi, ta si mi por usa mi gifts pa support mi hendenan promé ku tur kos. So, yes. Let's go, let's get it, let's do it. Ok, si pa esnan ku ta riba e call aki, mi ke pa bosan manda un kurason. Tur hende ku ta aki manda un kurason pa mustra Diantha aprecio. Mi bai mi check si mi ta haña kurason. Si. Maria Dau manda DJ promé ku mi bot'é mes. Diantha, mi kier agradesí bo pa e oportunidat di ta huntu ku nos den e programa aki. Mi kier pa bo sa ku mi a gusta e programa aki masha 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 hopi mes. Mi a siña masha hopi. Mi ta ami ta bai bolbe wak e video aki pa mi siña i naturalmente lo mi keda den kontakto ku bo. Tin sierto kos ku mi ke papia ku bo ora ku nos sera aki si bo tin tempu. Mi ta kere ku nos por hasi. Dus un danki masha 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 grandi mes. Kurason aki, boshi kurason. Boshi kurason pa Diantha. Esaki ta bo programa The Great Awakening tur djaluna aki riba e plataforma aki. No lubida e plataforma aki ta pa tur personanan manera Diantha ku ta ku pa pa duna nan chèns pa nan por bini dilanti i splika kiko nan ta hasi, kiko nan ta ofresé, etsetera, etsetera. Si bo ta personanan ku a yega di ta tin eksperensia místiko manera near death experience òf out of body experience, bini i duna bo testimonio pasobra it's life transforming, it's healing, ya. Importante pa nos laga nos hendenan sera konosí ku e mundu aki ku no ta lokual ku semper tabata wòrdu bisá ku ta koe diabel etsetera, al kontrario ta kos sano pa nos propio bienestar, pa yuda nos deskubrí ken nos ta i kiko ta nos propósito aki na mundu. Un bia mas Diantha, mi sa ku bo kier a sera ku un palabra. Mi kier a yama bo danki pa e invitashon. Mi a super leuk, mi tambe a enjoy nos conversation. Masha hopi mes. Mi kier a manda un saludo pa tur hende ku ta bezig ta wak, pa boso sa ku boso ta krea pa poder, boso ta krea pa ta riba e mundu aki, pa krea kosnan bunita. Anto voornamelijk pa nos kambia, pa nos hib'el e kaminda mester ta, kaminda tabata ta, kaminda e tabata ta. Sa ku mi stima bosnan hopi, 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 hopi. I si tin algu ku mi por yuda kuné, I am right here. Don't hesitate. Right here. Do not hesitate. Pero sa ku bo tin tur kos den bo. Delaster un kos den bo. Grabá. Bo bira tur loke abo pensa ku bo mester ta. Very good. Mi ke bo sa ku di parti di ami personalmente mi ta yama bo un hopi bunita soul. Bo ta Danki. Bo ta speak with grace. Masha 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 bunita mes. Mi ta ba inspire me enormemente. Anto, Shona, mi kier agradesí bo invitando bo pa ta den nos programa otro siman trobe pa un entrevista interesante ku un otro un guest. den e programa aki. Nos ta akinan pa sirbi, nos ta aki pa informá i eduká i inspirá esunnan ku ta habrí pa esei. Nos programa no ta un programa manera bo a bisa pa kritiká niun hende, al kontrario nos ta akinan pa yuda ekspandé e lus bunita di di nos Dios aki ku el a pone den nos aki na tera. Un bia mas danki Diantha, masha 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 danki pa bo pa bo aporte na e programa djawe y mi tin cu bisa ta un dje miho programanan cu mi ta tin te asina leu. Tur ta bon, pero esaki tabata ta asina asina very inspiring, very inspiring. Danki. Okay. For di awor aki mi kier a pidi bo si bo por bin bek pa nos papia riba otro cos pasobra e mundo aki bo mesa ta asina amplio. Anto Claro. Ok. Claro, Dus, claro, claro. ok. Shona, masha, masha, masha danki. Anto laga nos bisa te otro siman ku Dios ke den un otro programa um, The Great Awakening. Tur kos bon. Ciao, ciao.